Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws thiab tsoom viv tsoom ncaus neej txhua txhua tus. Hnub no kuv zoo siab heev kuv yuav los rov qab los qhia txog ib tug tshuaj uas zoo mob tsev me nyuam na, uas yog kuv tus kheej kiag kuv yeej siv zoo los lawm thiab. Tshwj xeeb tshaj yog kuv cov me niam tsev uas peb tu tu me tub me nyuam lawm ces yus lub cev muaj muaj mob yom, xws li yus lub cev qhuav lauj los yog koj mob a xej rau koj lub tsev me nyuam lauj, ces thiaj ua rau yus tus kheej no nws tsis zoo thiab xws li yus lub ntsej muag ntawm no nws hiav hiav na yom, ces yog los ntawm yus lub tsev me nyuam na. Muaj tej tug koj kuj xav hais tias tshuaj yog yuav siv yam twg thiaj zoo, muaj qee tus nej twb siv siv ntau ntau yam lawm los nws kuj tsis ntxim thiab. Muaj tej tus koj xav tias lawv tej tshuaj npaum li xav zoo zoo, koj yuav mus yuav los siv tab sis mas koj lub siab ho xav tias ab puas yuav zoo tiag, tsam tsis zoo ne los ho muaj kim kim ces ho nkim yus qhov nyiaj. Yog li ntawd hnub no koj qhib siab los nrog kuv siv tus ntawm no yom. Tus ntawm no nws yog ib tug tshuaj uas tshuaj Hmoob xwb, los siv pab rau yus lub cev na yom. Yog tias leej twg tau los pom kuv daim clip ntawm no, tsis txhob rawm maj, phaj nus koj yuav tau saib thaum pib kom txog rau thaum xaus, koj thiaj paub hais tias yuav siv li cas lauj koj lub tsev me nyuam thiaj li zoo lauj, es yus tus mob yog mob li cas puas yuav ntxim thiab los tsis ntxim. Tab sis 90% ces yeej yog cov uas ntxim xwb. Tus tshuaj ntawm no yog koj siv raws nraim li peb qhia ces yuav tsum zoo xwb. Kuv tus kheej kiag los kuv kuj siv tus tshuaj ntawm no xwb thiab thiaj li zoo xwb thiab yom. Xws li tias nej muaj ib co niam tsev nej kuj nug nug tuaj hais tias es tus tshuaj zoo li cas thiab yuav muaj me nyuam lawm siv yuav zoo li cas yom, kuv yuav los muab tus tshuaj qhia rau nej thiab kuv yuav los qhia txog vib thi siv, yuav siv li cas thiaj li zoo yom. Xws li tias lub ntawm no na, lub ntawm no ces nws kuj yog ib lub vam khoo xwb yom, lub zoo li ntawm no, lub zoo li no na, yog hais tias ntawm no ces nws kuj muaj peb hom thiab yom. Ib hom ces nws daim nplooj zoo ib yam tab sis mas lub tus kav plawv nplooj hauv liab liab ces hom ntawd lawv kuj hu tias hom liab, los yog tias lub plawv muaj ntseg xiav. Hom ntau ces lawv hais tias yog tus txiv no yom, ho lub ntawm no no ces daim nplooj ntsuab ntsuab xwb, lub qos hauv no nws tsis daj na yom. Thaum kuv twb muab qhia los lawm, nej muaj ib txhia nug hais tias kom kuv muab hlais kiag seb lub hauv, lub plawv hauv daj daj los nws zoo cas, tab sis lub ntawm no na, lub ntawm no thiaj yog lub zoo tshaj plaws. Yog hais tias koj nyob muaj ntau ntau yam tiam sis mas ib txhia mas yuav hu zoo ib yam, tab sis mas lub ntawm no nws thiaj yog lub zoo. Lub no nws yog hais tias vas khoos na yom, yog tsob tshuaj vas khoos uas yog tsob dawb xwb. Lub ntawm no mas muab chais ces nws yuav dawb dawb li no xwb. Thiab yog tias tsob vas khoos tiag uas yuav zoo kho tsev me nyuam no ces nws yuav tsum yog lub kheej kheej li ntawm no na, nws yeej ncau cov me nyuam tom ntug no ib yam thiab. Tab sis ib yam li nej twb pom cov me nyuam ntawm no yom, lub me nyuam ntawm no los nws yeej kheej kheej xwb, nws tsis ntev ntev na. Muaj ib co ces cov muaj yeej zoo ib yam thiab. Tsob qhau los sis yog tias daim nplooj thiab tus kav yeej zoo ib yam nkaus, tab sis mas lub lub maum loj loj ntawm no los nws tsis kheej kheej li no, nws yuav ntev ntev thiab. Cov me nyuam ncau tom no ces nws yuav zoo ib yam li cov qhiav na yom, nws yuav ncau ntev ntev. Ces cov ntawd peb tsis hu, raws li kuv paub ces peb tsis hu ua vas khoos, cov ntawd ces nws hu ua li vab no xwb. Cov ntawm ntawd ces siv tsis zoo pab tsis tau koj tus kheej na cov niam tsev. Yog tias leej twg tus niam tsev es lub sij hawm no tab tom mob mob tsev me nyuam ces los siv lub ntawm no, lub kheej li ntawm no thiab yog lub vas khoos, ces koj muab chais kom nws, muab chais daim tawv ntawm no kom nws dawb dawb na yom. Muab chais daim tawv no kom nws dawb dawb li no ces hauv no no ces nws dawb dawb no xwb os, nws dawb dawb no xwb nws tsis daj na cov ntawm no. Lub plawv hauv no los nws dawb dawb xwb nws tsis daj. Ces koj muab chais tau, muab chais kom nws zoo zoo li no na. Muab nws chais kom nws zoo zoo li no no ces koj mam li muab nws coj mus hlais na yom. Koj muab chais kom tau zoo no na. Chais daim tawv no kom nws zoo zoo os. Ho muaj ib txhia niam tsev nej nug nug tuaj hais tias ua li ntawd muaj me nyuam hauv plab ne haus puas tau na? Txhob maj haus na, yog muaj me nyuam hauv plab kav tsij, yog yus muaj me nyuam hauv plab no ces yus txhob maj haus na yom. Koj tos kom koj yug koj tus me nyuam ntawd tas no ces lub sij hawm koj nyob ntug li ntawd koj muab nws coj los tso qaib noj los tau, coj los rau cov uas, yog tias koj yog cov tib neeg uas noj tau cov tshuaj rau qaib thaum nruab hlis na yom, koj muab coj los hlais li Thaum koj muab coj los hlais ua tej daim tej daim nyias nyias li no na yom. Muab hlais tej daim tej daim nyias nyias li no li ntawm peb daim, hlais li ntawm peb daim rau koj cov uas nqaij qaib uas koj noj nyob nruab hlis ntawd na yom. Lub hauv no no ces nws dawb dawb li no xwb, nws tsis daj na, nws tsis daj tsis xiav na. Tus ntawm no ces thiaj tus zoo tshaj plaws. Cov Thaib, cov neeg Thaib kiag lawv tus tshuaj uas zoo tsev me nyuam los yog tus tshuaj zoo mob tsev me nyuam coj khaub ncaws dawb na yom, ces lawv yeej siv lub no los ua xwb, tab sis lawv muab ua tej ntsiav tej ntsiav lawm no ces lawv yeej muaj kim heev thiab. Tus tshuaj ntawm no mas kuv qhia nej tias zoo tiag tiag li na, xws li tias cov niam tsev koj lub tsev me nyuam a xej los yog tias mob mob plab mob duav, coj khaub ncaws dawb txob txob khaus khaus chaw mos na yom, thiab koj lub cev qhuav qhuav koj tsis xav nrog koj tus txij nkawm pw, ces koj los siv lub no mas nws pab tau zoo heev na yom. Lub no pab tau zoo tiag tiag li. Yog koj muab nws hlais li no na, koj muab hlais kom tau, yog tias thaum koj yug me nyuam tag lawm koj zoo li ntawd na yom, koj muab hlais kom nws, hlais cov nyias nyias li no li tsib daim na, tsib daim los yog rau daim, koj muab nws coj mus ziab tshav li ib hnub los yog tias ib tuam ntej ntawd kom nws meej zog na. Ces koj mam muab coj los rau cawv haus, yog tias cawv haus tsis tau cawv no ces koj muab rhaub haus na yom. Koj muab rhaub haus ib tag kis no koj yuav tsum, yog koj muab rhaub ua dej haus ces koj yuav tau haus tas li, tab sis yog rau cawv no ces peb tsuas haus thaum es peb yuav pw xwb. Ib pliag kuv mam muab qhov rau cawv los qhia rau nej. Ho yog hais tias koj haus tau cawv ces koj kuj muab rau cawv xwb, kuv mas kuv yog koj rau tsib daim no xwb ces ib qhob xwb koj haus li ntawd xwb yom. Tab sis mas cov niam tsev, yog hais tias koj tus twg es mob mob yus lub cev qhuav qhuav los yog tias mob mob plab mob duav los yog koj mloog tias nws zoo li koj lub tsev me nyuam tawm tuaj ntawd los yog tias nws yuav tawm tuaj ntawd es nws ntxob tuaj ntawd na yom, es nws yuav poob ntxim li tias koj tsis xav ev koj hauj lwm hnyav los koj tsis xav ev tej yam hnyav los yog koj tsis xav nqa tej lub nra hnyav hnyav, xws li koj nqa tsis tau ces koj sawv los yog koj nqa tej qho hnyav ces zoo li yus lub tsev me nyuam yuav tawm tuaj, ces koj los siv lub no ces thiaj pab tau koj na yom. Lub ntawm no mas nws kuj zoo kawg thiab, xws li tias koj muab rau cawv na yom. Taub ntawm no yog kuv rau laib na. Taub ntawm no ces yog kuv rau laib, yog tias koj rau ib taub li no no ces koj, kuv ces kuv hlais kiag tag nrho ib lub li ntawd, kuv hlais kiag tag nrho ib lub li ntawd, kuv muab ziab tshav ntuj li ib hnub, ces kom nws meej zog ces kuv mam muab coj los ntim rau lub taub no. Rau cov cawv yus cub mas zoo dua qhov koj mus yuav cawv tom tab laj na yom. Cov vaj khoom tiag tiag zoo li lub kuv qhia nej ntawd no ces koj rau tau los ces cov kua yuav daj daj li no na. Cov kua yuav daj daj li no ces thiaj li yog, ho yog tias cov lub ntev ntev thiab zoo ib yam li nws cov me nyuam nws nco tod nws zoo li qhiav no ces cov ntawd tsis yog. Koj muab rau tau cov kua tsis daj li no thiab cov ntawd haus tsis zoo. Cov ntawm no no ces lub khob lub no xwb yom. Koj rau tau li no, koj rau li ib thiv koj mam haus na, los yog li xya hnub na yom. Rau li xya hnub ces koj mam li haus. Koj muab lub khob luaj ib yam li lub no, ib yam li kuv lub no xwb ces koj kuj muab rau rau hauv no li xya hnub. Ua ntej koj yuav pw, noj hmo tag koj yuav pw ces koj mam haus lub no ib khob xwb. Koj haus tsis tau tas li ib taub li no ces koj yeej paub, yog tias koj ntxim no ces zoo thiab tsis zoo los koj yeej paub lawm os. Rau qhov tias kuv tus kheej kiag, muaj qee tus mas nej kuj nug hais tias cov tshuaj npaum li xav puas zoo no yom. Tshuaj npaum li xav mas muaj tej tug mas lawv yeej qhov qhov tias zoo kawg no tab sis kuv kuj siv lawm thiab. Nws kuj zoo thaum koj haus ntawd xwb, yog kom nws zoo tus qab li cov no ces tsis zoo li os. Cov viv ncaus yog nej, yog yus tsis muaj nyiaj no ces tshuaj npaum li xav tsis tag siv lawv nyiaj tau na yom, lawv yuav siv kom zoo ces lawv yuav yog siv nyiaj ntau ob peb lab mas thiaj li zoo xwb. Ces yog koj tsis muaj nyiaj es koj mus yuav li 1 lab 2 lab tej ntawd coj los haus nws zoo lub sij hawm koj haus ntawd xwb, dhau ntawd nws kuj tsis zoo thiab. Tshuaj npaum li xav mas nyob ntawm tus tib neeg ntxim thiab los cov tshuaj yuav yog zoo tiag tiag, cov tsis zoo tiag tiag tej zaum yus coj los haus twb tsis pom phum dab tsi yom, ho cov ntawm no ces yeej zoo tiag tiag na. Ho kuv muaj ib tug niam hluas na, nws lub ntsej muag ntawm no hiav hiav dub dub thiab nws hais tias nws tsis xav mus hoob nab li yom, mus tso zis tej ntawd xwb los zoo nkaus yus lub tsev me nyuam yuav tawm los, ua rau nws lub cev qhuav qhuav tsis xav nrog nws tus txiv pw li. Ces nws los haus cov ntawm no, haus twb tsis tau tas li ib taub no ces nws twb paub hais tias nws zoo lawm, haus tag ib taub xwb ces nws zoo. Tam sim no nws lub ntsej muag los nws kuj tsis dub. Qhov uas peb cov niam tsev peb lub ntsej muag dub dub los ntawm peb lub tsev me nyuam yom, ces thiaj ua rau peb lub ntsej muag nws hiav tob tob, koj pleev tshuaj rau los tsis zoo, koj yim tha tshuaj ces nws yim hiav tob xwb. Yog los ntawm yus lub tsev me nyuam nws muaj teeb los sis tus tshuaj vas khoo ntawm no xwb mas nws yuav pab tau rau koj. Ces ntawm no ces yog hnub hnub kuv tsis haus rau nej saib yom, tiam sis kuv qhia tias koj haus lub khob luaj li no xwb. Ua ntej koj noj mov tag koj yuav pw, ces koj haus lub khob li no ib khob xwb yom, ib hmos haus ib khob xwb. Qhia rau kuv cov niam tsev li ntawd. Yog hais tias tshuav qhov twg ho tsis nkag siab los kuj hu tau. Ho yog tias tus tshuaj ntawm no nyob rau koj lub zej lub zog muaj koj kuj mus nrhiav coj los siv thiab coj los cog cia tau ua tshuaj. Ho yog tias ho tsis muaj cov zoo li kuv qhia koj no no ces siv los tsis zoo, yog tsis muaj hu tau rau kuv, kuv muaj xa ne yom, kuv muaj xa rau txhua qhov. Yog tias ho xav tau noob coj mus cog los kuv kuj muaj noob xa rau nej cog thiab yom. Li ntawd xwb os, sawv daws nyob zoo.